A isto je lijepa. Bismillah. Evo večeras ću pokazati kako ja pravim supu od tikve, krem juhu. Naravno, koju uvijek meni će biti pri ruci ovdje isto temeljac koji sam već prethodno nastavio. On je skoro gotov. Znači, sa njim ću zaliti tikvu kada je prepržim. Evo vidite, sad ću izrezati crveni luk i tikvu. Evo, pošto sam tikvu ogulio, sad ćemo izrezati. Jedno ćemo dio izrezati na sitne kvadratiće, a jedan dio ćemo izrendati sa herendom. To je moj sistem pripremanja. Poslije ću objasniti zašto. Evo vidite, koru sam ogulio lijepo i sad ćemo je sjeći. Evo, sad ćemo početi sa spremanjem. Evo, bismillah. Prvo ćemo uliti ulje. Maslinovo. Ja uvijek koristim maslinovo ulje više. Ti su olivene ekstra. Sad ćemo, vidiš, crveni luk. Kao prvo. Znači on daje lijep ukus. Malo ćemo ga upržiti. Da on dobije da zatvori pore. Evo tako. Zatim, evo vidite, zašto sam izrezao različito na kocke. Jednu sam narizao na herendu, znači narendao sam jednu. Znači ovo ću pržiti, a ovo ću skuhat poslije. Znači ono se neće miksati, ovo ću izmiksati, ali ovo ne. Da bi se vidjelo u supi, jer supa ne, po mom mišljenju, ne smije biti skroz izmiksana da bude kao, jer čovjek jede očima normalno. Kad vidi komadiće tikve unutra, onda je čovjek svjestan da je to friška tikva. Ali ako je, jer imamo od savremene čorbe u prahu i kad je sa vrućom vodom rastvorimo, ona izgleda tako kao onaj pire, tako reći. Međutim, ja svaku krem juhu pravim ovako, ostavim da bi unutra na kraju, da bi čovjek vidio da ima tu friška tikva. Jer čovjek kad shvati da je to friško, onda ima bolji apetit da jede. Evo vidite, pošto sam ovaj jedan dio izrezane ove tikve stavio da se prži, ovaj drugi što sam narendao, stavio u vodu da se opkuha, da omeća, koju ćemo na kraju, kad bude sve gotovo, spojiti sa gotovom čorbom. Znači da se vidi da je to friška mrkva. Evo, pošto je prilično upržena, samo malo ćemo radi farbe da stavimo paradajza. Malo. I sad gađe uvijek dobro došlo. Malo. Onda ćemo malo brašna, samo malo brašna. Evo vidite. Malo brašna. Isto da ga ugorimo. Evo. Mada može i bez brašna. Evo. Evo vidite. Evo. Sad ćemo zaliti sa ovim temeljicom. Evo vidite,
ovaj temeljac koji smo napravili. Sad ćemo s temeljcom zaliti. Evo. Tako. Sad smo zalili temeljcom i pustit ćemo nek kuha jedno, pa nekih 15 minuta, maksimalno 10-15 minuta. Evo, pošto je, znači, prošlo 5-6 minuta, nije više, već je gotovo. Evo, sad možemo, znači, ovaj jedan dio ćemo izmiksat, a ovaj drugi ćemo na kraju dodati. I dodat ćemo poslije ovo što mi je bilo u temeljcu povrća. Da bi ipak imalo malo unutra u sebi nešto, da se vidi od čega je. Da bi čovjek najeo oči, tako reći. Čovjek jede i očima. Pošto je ovo sve sad gotovo, možemo, vidite, ova je gotova supa, fino jaka, lijepa, podebljala se. Lijepo kad sam je umiksao i znači sad dodajemo ovo što sam izrendao, vidite. Ovdje se već vide komadići tikve. Posebno ovo, znači što mi je bilo u temeljcu, to samo može koristiti. Nema ga potrebe miksat. Jer ja ne volim ono kad vidim mus ili pire od tikve. Znači sve izmiksano, čovjek ne vidi šta je unutra. Ovako se vidi, evo vidite. Komadići tikvi i komadići mrkvi. Evo vidite kako je lijepa. Sad nek malo samo prokuha i možemo je servirati. Evo gotovo je, vidite. Kako je lijepo. Još je malo prokuhala, znači sad je već možemo servirati. Evo vidite kako je lijepa. Vide se fino komadići tikve i mrkve. Znači ima malo i celera. Evo vidite. Niti je plaho gusta, niti je rijetka. Taman kako treba. Sad ćemo je servirati i možemo je jesti. Evo vidite, gotovo. Supa servirana. Spremna za konzumaciju.